जों दिनै वाखिनगर बुरजनगर बिसोरनो जों दिनै आईपीएफटी no mesene te BJP mesene ting tini wakhina buzongo tibara mota pass khalaiya oboni bisingte tini IPFT khalani roksini takuno bui kalam thaka na je ani takun bui kalam na je ani takok boga pharijak bini bakhan thina je Nane je, seng tabuk kesang rai kami upajak, seng kumar beli, seng tibara mothani bisini phalajak, seng tabuk belai dukunango, seng tibara sar tabuk khana ko, phala family seng tabuk kesang rai kami ko, obai ko thana kita ka, ini orang IPF te khanya rok se tabuk obai ko thana khai ka, hansa kere borong thane, phala family seng tabuk kesang rai kami ko, tabuk kesang rai kami ko. Tibara mothabai IPF te soban nalai mani bisingte kaisa jagao seng thanglaiya. Oboni bisingte seng tabuk tipara mothani IPF ni borok bujang mano seng soba jakhai phaitene hanya haisini tipara mothani borok bujak phakya nasina je ani takok bokorok phati thanga bono soba jakhai thangni se ultaya seng bujagi phakya ani takok bujak phakya bini sagona thirok tabuk seng tabuk lephanga pi chio tong tabuk tongo Obono sini wakinagar buzono bisinde seng kesang rai kami bo IPFT khalanya takuk sono seng bujago hnei mana khain thangani je tini ani boy songno bai bomani bisingte seng tabuk kesang rai no seng dong khanyai dia seng dong meya obahai ti para sarok obai ke sane dong meya sujakok Mokhabai jotono tabuk jeng tabuk lephunga petse jeng Komarbil ne sini Komarbil hospital jeng tabuk obahai gothana hangi tongo dakti tarike phane baga khabe